Zedi le 19 zanvie 2023, finn ariv ler pou biltin an kreol lor MBC. Toutswit, bann tit. Li paret ki lapli pou kontign tonbe aswar. Pandan dernie 24 er, finn gagn pli boukou lapli dan Gran Basin ek Wooton. 2023 pou enn nouvo depar pou nou pei, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir. Li finn osi dimann kolaborasion ek soutien popilasion. Sef gouvernman ti invite doner United Chinese Associations yer. Bann kanpagn anti-gaspiyaz kouran CEB finn benefik. Ant novam 2021 ek novam 2022, finn prodwir mwins kouran. Ek andeor nou bann frontier, Premie Minis Narendra Modi finn al Mumbai pou inogir plizier proze, parmi metro Mumbai. Madam, mamzel, misie, bonswar. Pandan dernie 24 er, pli boukou lapli finn tonbe dan Gran Basin ek Wooton. Dapre bann previzion, li paret ki pou ena lapli azordi aswar osi, kapav osi ena loraz. Ki pe provok sa? Se sirtou bann niaz aktif ki ape vinn depi nor-est. Meteo dir ki letan pou parey dan bann zour ki ape vini. Reportaz. Sa bann zimaz la de radar Curepipe pe montre ki bann niaz aktif ki pe vinn depi nor-est pe kontigne inflians letan dan Moris. Parey kouma yer, lazourne sa zedi la ti marke par bann lapli modere a for, akonpagne doraz atraver lil. Se prinsipalman bann rezion an oter ek dan lesid ki finn bien aroze. Nou trouve ki lamas der mem, linn sanze konpletman avek seki ti ena se dernie tan. Li tre imid e, biensir, sa pe favoriz bann niaz a karakter oraze. Seswar, nou pou atann ki nou pou ena dot niaz ki pou vini par le nord-est e ki pou travers lil, pou koumans par le nord ziska sid. Donk, ki pou travers lil antier e kot parfwa nou pou atann bann gro avers oraze. E tou lil pou et afekte evantielman. Bann kondision atmosferik etan imid ek instab nou rezion, sa senario la li pou persiste diran bann prosin zour, selon bann previzion stasion meteo Vacoas. Bizin bien pridan lor larout, pwiske ena enn vizibilite ki finn redwir akoz gro lapli ek osi brouyar. Lapli ki nou pe tan atann, li la pou bann rezervwar ek bann kourdo ki pe ranpli lantman, me sirman. Ou pou dakor, finn enn zedi inpe diferan azordi, sirtou avek konze forse pou bann zelev. Depi midi yer ziska midi azordi, finn anrezistre 82 milimet lapli dan Gran Basin ek plis ki 50 milimet dan Nouvelle Découverte ek Quatre Bornes. Pou toutswit, mo propoz ou get kouma trintrin bann Morisien finn sanze apre lavertisman gro lapli. Roti ek dalpouri, sa marsan la dan Moka, li vann 250 par zour. Azordi, li finn bizin kwi mwins, lakoz avertisman gro lapli, pena lekol, insi klian mwins. 5 er gramatin, inn dir pou ena avi for pli. Konsernan travay, li dekale inpe. Parski la nou pa gagn zanfan lekol, mem aster nou gagn bann paran ki vinn kit bann zanfan, tousala, nou gagn bann klian la osi. Ver 5 er, bann ler la ki mo koumans kwi. Kouma zordi la, mo bizin diminie. Direksion kot bann souki dan Midlands. Konze forse pou Vignesh ek so tiser, bann la inn lev tar azordi. Me la, inn preske midi, zot inn preske terminn zot bann devwar devan zot mama. Azordi, kan mo'nn leve, 5 er, letan mo pe get portab, mo trouve inn mete pou ena bann for pli. Lerla mo trouve koumadir pa pou ena lekol. Normalman, toulezour zot lev boner, azordi zot lev enn tipe tar. Pa'nn bizin pres prese, zot pran zot dite alez. Apre, zot enn tipe zwe, enn tipe regard televizion. La, zot pe fer zot bann devwar. Pou demin, ki to pe atann? Pou demin, se, mo dir lapli la kale, ler nou kapav ale, ler nou kapav travay, parski zordi nou rat enn zour lekol. Lesiel mosad depi gramatin, ena inpe soley isi e la, ek osi bann lapli intermitant. Nou finn balad nou mikro dan Curepipe, bann Morisien zot dakor lor enn pwin. Me nou pe gagn, kontign gagn nou lapli, be li bien. Mem nou gagn lapli, nou bizin konn servi nou delo, nou gard nou delo. Lor mo landrwa mem, ti ena lasesres tro boukou, larivier tro sek, ti pe fer tro saler. Ti bizin gagn enn tigit lapli si tonbe akoz rezervwar inn sek. Li bon selman ki inn anons ki pena lekol, parski nou pa kapav riske nou bann zanfan. Pena delo, delo sek. Lapli bizin tonbe. Pa finn ena gro lapli pous gramatin dan Plaines Wilhems, selon nou konsta. Antouka, inpe lapli pa finn sertennman anpes bann Morisien pou fer zot bann aktivite. Nou ansene ek sa bon nouvel la, bann lapli yer ek azordi finn benefik pou bann rezervwar lor Plato Santral. Bann leres rezervwar ankor ape atann lapli, bizin kone ki laferm li aster la ranpli a 17,2 poursan. Plis detay dan sa reportaz la. Bann lapli ki'nn tonbe yer ek avantier pa sifizan pou ranpli nou rezervwar. Isi a Maro Vacoas, inn ranpli a 39 poursan. E pourtan, lane dernier, a sa mem lepok la, sa mem rezervwar la, ki pli gran di pei, ti ena enn to ranplisaz 69,6 poursan. Enn sitiasion similer dan le set ot rezervwar zere par Water Resources Unit. Lamwayenn an se zour, li de 31,9 poursan. Se La Nicolière, sitie dan nor-es pei, ki finn profit plis bann avers de lasemenn dernier. A se zour, li ranpli a 43,9 poursan. La pluviométrie finn prinsipalman konsantre dan larezion de Plato Santral, dan larezion de Grand Bassin, Maro Vacoas. Lakoz sa, nou finn trouve ki ena enn ameliorasion de apepre 2 poursan dan Maro Vacoas. Nou finn remarke ki maximum lapli, nou finn resevwar li dan sa period de 1 er di matin ziska 5 er ou 6 er lematin. Mezir li touzour an plas kouma li ti ete, parski nou touzour dan zonn rouz. Les se rezion ki finn pli aroze se dernie zour, nivo dan bann nap freatik finn egalman ameliore. Nou bizin rapel bien, la sezon pluvieuse, se ziska mars. Seki nou finn remarke ki, avek bann lapli resan, kot ti konsantre dan larezion de lest e sid, e finn ena bann lezer ameliorasion dan nou bann nap freatik osi, me lezot rezion, kot lapli ti tre defisiter, sa, zot ankor an desou de lamwayenn. Pou seki bann avers sa bann 12 zertan la, Water Resources Unit pe travay pou konn apor a nou rezervwar. Lorganism rapel osi ki bizin plizier zour lapli pou ki nou rezerv zot respire. An atandan bann lapli, nou kontign servi dilo kouma bizin. Dan kad Banane Sinwa, United Chinese Associations finn ofer enn dine yer dan Trianon. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth ti invite doner. Sef gouvernman dir ki 2023, parey kouma lapin dilo, pou ranpli ek lespwar ek li pou osi enn nouvo depar pou Moris. Malgre bann defi, Premie Minis res optimis an seki konsern lavenir pei. Li dimann kolaborasion ek soutien antie popilasion. Kont randi. Dan trwa zour, lakominote sinwaz pou akeyir enn nouvo lane ki plase sou sign lapin do. Li sinboliz labonn fortinn, rezilians, intelizans ek prosperite. Lafet di printan, se lokazion pou retrouv an fami, ant pros ek kamarad, ek egalman kominote. Le United Chinese Associations, ki regroup enn vintenn lasosiasion sinwaz dan Moris, finn reyni zot bann manm an prezans sef di gouvernman otour d'enn dine dan Trianon. Avec la venue du Nouvel An et le désir de renouveau, je ne peux qu'espérer pour plus de prospérité à notre chère île Maurice et souhaiter bonne continuation au gouvernement pour le bon travail accompli. Je tiens à rendre un hommage vibrant au gouvernement mauricien et au peuple mauricien multiculturel pour leurs efforts exemplaires dans le monde, dans la préservation et la transmission des valeurs culturelles traditionnelles. Entre parenthèses, je voudrais souligner qu'en Chine, on apprécie énormément que la fête du Nouvel An chinois fait partie des fêtes publiques à Maurice, ce qui est rare dans le monde en dehors de l'Asie. La nouvel ane sinwaz sou le sign lapin dilo, li sinboliz, dapre Premie Minis, renouvo, lape ek stabilite. Sef di gouvernman dir ki li optimis kanta larezilians pei fas a bann defi. Pravind Kumar Jugnauth finn salie kontribision lakominote sinwaz dan devlopman pei. Le lapin est un symbole de longévité, de paix et de prospérité dans la culture chinoise. Cet animal symbolise également l'espoir et les nouveaux départs. C'est ce qui nous anime tous en ce début de 2023, puisque la reprise enregistrée dans tous les secteurs d'activité offre de nouvelles perspectives de croissance. Nos opérateurs économiques sont bien positionnés et sont fermement déterminés à saisir les nouvelles opportunités qui se présentent. Nous devons rester positifs et bâtir sur les récentes avancées. Soyons optimistes face à l'avenir et construisons cet avenir ensemble. Je sais pouvoir compter sur vous. Je voudrais vous réitérer mes meilleurs vœux pour cette année du lapin. Je vous souhaite une excellente année pleine de succès, de bonheur et de prospérité. Kung Xi Fat Choi. Pandan sa sware la, finn ena enn spektak kiltirel ki montre bann valer ek bann tradision sinwaz. Dan sekter ledikasion, Mauritius Examination Syndicate, MES, finn konpil bann done pou to reisit bann zelev ki finn pran par dan lexame School Certificate. Pou Repiblik Moris, to reisit li 78,49 poursan. Ankor enn fwa, se bann tifi ki finn travay pli bien ki bann garson. Nou fer lepwin. To reisit pou kive 2022 School Certificate finn rann piblik azordi. Enn sif ki ti pe eleve a 78,49 poursan. Lor 15 474 zelev ki finn pran par pou lexame SC dan Larepiblik Moris, 12 145 zelev finn pase. En ce qui concerne la performance pour la République de Maurice, il y a 12 145 candidats qui ont passé leur school certificate, ce qui représente 78,49 %. L'île Maurice, nous avons un pourcentage 78,65 %. Pour Rodrigues, nous avons noté une performance fulgurante cette année-ci. Le pourcentage de réussite est de 75,48 %. 11 kolez finn gagn 100 poursan reisit. A note ki 331 zelev finn gagn sis inite. Napa bouz divan televizion, laktialite kontigne apre enn poz pib. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 8 millions de roupies. 8 millions de roupies à remporter. Lototech vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Nou koz aster la, konsomasion kouran finn not enn sanzman pozitif dan konportman bann konsomater. Pli boukou Morisien pe adopte bann zes sinp me efikas pou ki bil kouran napa pez lour sak lafin dimwa. Bann kanpagn sansibilizasion Central Electricity Board ansam avek Minister Lenerzi ape kontigne ek zot ape port zot fri. Anou get ansam ki bann astis kapav adopte pou evit gaspiyaz kouran lakaz. Nou kot lafami Rockji dan Glen Park, Vacoas. Amrita, ansegnant ek antrepreneuz, pe fer so bann travay abitiel. Li travay depi lakaz ek so kotidien, li ponktie de bann bon labitid pou ekonomiz lenerzi. Si zame mo ena de tas dite pou prepare, mo pa pou met enn boulwar delo bwi, parski li pou konsom pli boukou delektrisite. Mintnan, kan ou pe kwi osi, si enn reset pe dir ou 20 minit, tengn four la 3 minit an lavans, parski sa saler ki linn retenir la, kwison la kontigne. Mintnan, o nivo bann laparey ki mo ena se mwa, elektronik, souvan zot res an vey, zot res stand-by. Alor, ma fami, mes enfants, mon mari et moi, nou fer de sort ki avan nou al dormi, nou debrans li. Ekolozis dan lam, Amrita aport so ti kontribision a sovgard lanvironnman a sa fason, bann demars ki osi permet li alez so bann faktir. CEB ti met an mars enn proze pou bann pano fotovoltaik. Be, nou profit de sa. Sa bann pano la, zot absorb lenerzi soler ki gratwi e li transform sa an elektrisite. Alor, non selman mo enn konsomater, mo enn prodikter delektrisite. Nou faktir delektrisite inn bese de par 75 %. Parey kouma Amrita, bann Morisien, zot deplizanpli nonbre pou adopte bann bon zes pou redwir zot konsomasion denerzi, selon Central Electricity Board. Bann kanpagn ki nou ti pe koumanse, zot pe koumans port zot fri. Par exanp, pou le mwa de novam 2022 konpare a novam 2021, il n'y a pas une croissance, mais au contraire une décroissance de moins 0,4 %. Pou le mwa de zanvie, 50 % de sa bann zour la, la demann pli ba ki lane presedan. CEB, de so kote, pe donn lexanp, lenerzi ki li finn prodwir an novam 2022 finn konn enn bes par rapor a prodiksion an novam 2021. Se touzour le mem rapel ki nou pou fer. Ekonomiz lenerzi, itiliz lalimier tre zidisiezman, ranplas nou bann lalimier par bann lalimier pli efisian, par exanp LED, plas ou refrizerater dan enn plas kot ena mwins sours de saler, e kote klimatizer, vantilater, fer enn bon netwayaz sa bann ekipman. A la fin de la zourne, si nou ekonomiz lenerzi, noumem nou sorti gagnan, nou redwir nou inportasion pou bann fossil fuel sirtou, e nou protez nou lanvironnman. Pou kontign lor labonn vwa, CEB pe lans enn apel a kolaborasion tou dimoun. Antretan, zot pe kontign zot bann kanpagn de sansibilizasion. Zwe fas a Novak Djokovic, ansien nimero 1 mondial ek aktiel nimero 5 dan lemond, se pa kiksoz ki done a tou dimoun ek pourtan, Enzo Couacaud, tenismenn dorizinn morisienn, finn fer li dan deziem tour Open d'Australie. Mem si li napa finn gagne, se kanmem enn viktwar parski li finn gagn deziem set dan sa duel la. Je me souviens de la pré-saison où on était à Maurice avec mon entraîneur et à un moment donné, on parlait d'Australie et je lui dis, j'aurais tellement aimé jouer Novak sur le Central, parce que je pense que c'est le Grand Chelem qui lui a le mieux réussi. Enn rev ki'nn realize, se pa toulezour ki nou afront lansien nimero 1 mondial Novak Djokovic. Pou sa deziem tour de l'Open d'Australie, Enzo Couacaud, dorizinn morisienn, inn donn boukou difikilte a la lezand di tenis. Bati lor premie set, Enzo Couacaud inn gagn blesir a la kwis. Le zwer serb inn gagne 6 a 1. Lor deziem set, se le retour a lanvwayer. Novak Djokovic blese a so tour ek Enzo egalize. Li gagn ainsi sa deziem set la. Pa de sans, lor trwaziem set, le zwer de 27 an pa kapav fer pwa fas a selwi ki'nn dekros sa l'Open d'Australie la a nef repriz. 6 a 2, se le skor an faver de Djokovic. Pwi le Serb ekart Couacaud lor katriem set, 6 a 0. Klase 191em mondial, Enzo Couacaud gagn bate 3 set a 1 fas o Serb ki klase 5em mondial. Le Franse, ne a Curepipe, sortira malgre tou grandi de sa gran lexperyans la. Enzo Couacaud pou rapel sa sware la ek so deziem set arase a lom ki pa'nn perdi a Melbourne depi 23 rankont. Bann nouvel deor, Premie Minis Indien Narendra Modi finn al Mumbai pou inaugirasion Mumbai Metro Rails Lines 2A ek 7. Li pou osi partisip dan bann seremoni poz premie pier dan bann lezot bel proze. Lobzektif sa bann proze la, se sirtou amelior bann infrastriktir ek osi ranfors sekter lasante. Lot kote, se enn lanons ki finn fer la une bann linformasion lor televizion ek osi bann media internasional. Jacinda Ardern, Premie Minis Nouvel-Zeland, napa pou poz kandida pou enn nouvo manda ek li pou kit so pos koumansman fevriye. Li dir ki li nepli ena lenerzi kontigne deliver dan so mision. Ki letan ape rezerv nou, anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, enn avertisman gro lapli an viger dan pei ziska dime 5 er gramatin. Previzion pou prosin 24 er, pou ena niaz ek lapli azordi aswar, kapav osi ena loraz dan sertin landrwa. Dime osi, letan pou parey, dapre bann previzion. Soley pou leve dime gramatin 5 er 45 ek li pou al dormi dime tanto 7 er mwin 5. E vwala, nou'nn ariv lafin sa zournal la. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC. Kontign fer atansion ek sirtou, port ou bien.